Iki dina apa? Rebo kan? Dina Rebo saiki. Besok Kamis. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi wa bi da'awatihi fid dharain amin. Babun idza shalla nalikane salat sapa wong fi thawbil wahidi ing dalem dodot siji fal yaj'al maka becen dadekno sapa wong ing dodote ala atiqaihi ing atase pundak lorone si wong. Wa bi sanatin sahihin mutasyiran ilal Imamil Bukhari qala hadatsana Abu Asim an Malik an Abi Zinad an Abi Rahman al-A'raj an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Nabi sallallahu alaihi wasallam la yusalli ahadukum aja salat sapa salah sawijine ira kabeh fi thawbil wahidi ing dalam dodot siji laisa ala atiqaihi ora ana iku ing atase pundak lurune ahadukum apa syai'un suci-wici. Yani usahakan kalau hanya pakaian satu lembar pakaian umroh itu pundakmu itu juga ditutupi gitu. Maka ya cara yang paling enak ya diupetno ngene terus pucuke loro di talekno di gitok. Dengan cara itu berarti kan nutupi pundak. Wa bihi qala hadatsana Abu Nuaim qala hadatsana Syaiban an Yahya ibn Abi Katsir an Ikrimah qala samituhu kurungu sapa qala dawu sapa sapa Yahya ngoten nggih samituhu Kala dawu sapa niki sing tepak Yahya bin Abi Katsir. Sami tu krungu ingsun hu ing Ikrimah. Au kuntu taw ana sapa ingsun Yahya sa'al tu. Iku takon sapa ingsun ing Ikrimah. Kala dawu sapa Ikrimah sami itu Abu Hurairah krungu sapa ingsun ing Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu yaqul asyhadu naksani sapa ingsun anni ingsun sami tu krungu sapa ingsun ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul khalidawu sapa Rasulullah man shalla fi thawbin wahid utasaba wong iku salat sapa siman fi thawbin wahidin ing dalam dodot siji fal yukhalif maka becik nyelempangno sapa man nyelempangno baina tarafaihi ing dalam antarane pucuk lurune dodot diselempangno ditalek teng pundak loro terus ditalekno teng kene gitoke. Babun idza kana thawbu nalikane ana apa dodot doyikon iku rupak. Wa bihi qala hadatsana Yahya ibnu Shalih qala hadatsana Fulah ibnu Sulaiman an Sa'id ibn al-Haris qala sa'alna Jabir bin Abdullah takon sapa kita ing sahabat Jabir bin Abdullah radhiyallahu taala anhuma ani salati sangka salat fi thawbil wahid ing dalam dodot siji. Faqala mengko dawuh sapa Jabir kharajtu metu sapa ingsun ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam fi ba'dini asfarihi ing dalam setengah pira-pira tindakane Kanjeng Nabi. Fajitu mengko teka sapa ingsun lelatan ing dalam suwijining wengi li ba'di amri kangge setengah perkara ingsun. Fa wajatuhu mengko nemu sapa ingsun ing Kanjeng Nabi yusolli salat sapa Kanjeng Nabi. Wa alayya lan iku tetep ing atase ingsun taubun wahidun utawi dodot siji. Fastamal tu bihi maka kemulan sapa ingsun bihi kelawan dodot siji. Wa sholaitu lan salat sapa ingsun ila janibihi marang jejere Kanjeng Nabi.
Falamman syarafa mangko nalikane mungkut sapa kanjeng Nabi, yani rampung saka salate. Qala mangko dawuh sapa kanjeng Nabi. Masura ya Jabir. Iku apa utawi surah nggih mlaku bengi ya Jabir. Fa akhbartuhu mangko ngabari sapa ingsun ing kanjeng Nabi bi hajati ing hajat ingsun. Falamma faraghtu mangko nalikane wis rampung sapa ingsun kala dawuh sapa kanjeng Nabi ma hadzal istimalu iku apa utawi iki kemulan alladzi kang raaitu kang ningali sapa ingsun. Dadi wa Jabir kang mlaku wengi yakni nyingkrih ngoten lho, nyingkrih sebentar untuk qadil hajat terus mari ngono balik kepada kanjeng Nabi lagi. Iki piye iki kok kemulan ngene iki. Kultu matur sapa ingsun kana ana apa saubun dodot yakni ngesakaken sapa Jabir doko iku rupak apa si dodot. Nggih kula damel ngeten soalé pakaian kula rupak ciut. Kala dawuh sapa kanjeng Nabi fa in kana mongko lamun ana apa dodot wasian iku jembar faltahif maka gawe kenapa kemulan sapa sira bihi kelawan dodot. Yani kemulan harus disrempangno niku wau maksude sing mburi teng mburine kita. Wa ing kana lan namun ana apa dodot doyikon iku rupak fatazir maka bebetano sira bebetan bihi kelawan dodot. Dadi lek pakaiane rupak ya kae iso dikembulno mendhuwur. Kalau dikemul mangke repot kabeh obayawa atau tersingkap mangke ana sing tersingkap ketok aurate maka ya dodote namung sitok dan sempit ya wis bebetan tok yang penting karena dia seorang laki-laki yang merdeka maka nutupi aurat baina surrah warubah. Wa bihi laqala hadatsana Musaddad qala hadatsana Yahya an Sufyan qala haddatsani Abu Hazim an Sahal qala kana ana sapa rijalun para wong lanang yusalluna iku padha salat sapa rijal ma'an nabi satane kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam aqidi uzrihim hale padha naleni pira-pira bebete rijal ala anakihim ing atase pira-pira gitoke gulumburi niku gulung nggih ala anakihim ing atase pira-pira ngene ku ana apa kelamanane gitok niku gulumburine rijal kaya ati syubhane kaya tingkai pira-pira bocah cilik kaya arek cilik sing klambine titik ngoten niku ditaleni tenggene gitoke kimonone arek cilik wa yuqalu lan ucapaken linisa marang para wadon la tarfa'na aja ngangkat sapa sira kabeh ru'usakunna ing pira-pira sirai ira kabeh hasta yastawi rijalu sanggo jejeg sapa para wong lanang julusan hale padha lungguh-lungguh kabeh. Dadi wong wedok diminta kalau bangun dari sujud kan wong wedok kan ning mburi to nggih. Wong wedok kan sofe teng mburi. Dadi diminta kalau bangun dari sujud rada ngeri. Lah sing lanang wis lungguh tahiyat utawa lungguh napa namine julus istirahat utawa wis ngadeg pisan baru wong wedok tangio ngoten. Mengapa kalau pakaiannya sempit nggih. Pakaiannya sempit sujud kan iso ketok teko mburi ngoten. Iso ketok teko mburi karena itu minta perempuan-perempuan untuk bangunnya dari sujud itu agak belakangan. Wabihi laqalah. Nah sekarang lebih praktis lagi karena sekarang musola perempuan bukan di belakang tapi ada di samping yang banyak. Di samping dan nyambung depannya itu ada pintu yang nyambung. Apa itu salah?
Mergo ana sing nyalahno iku zaman Kanjeng Nabi wong wedok iku ning mburi. Ya zaman Kanjeng Nabi wong wedok ning mburi, zaman Kanjeng Nabi iku bangun iku perkara gak enteng lho bangun iku nggih. Dadi wong lanang wong wedok iku gak ada seket gitu loh. Antara laki dan perempuan itu tidak ada seket. Kalau sekarang kan bangun kan gak perkara larang kan. Kai juga tidak perkara larang. Nanti barang banyak sekarang barang-barang sing biyen niku perkara larang sekarang tidak menjadi perkara larang dan lebih praktis ya. Lebih praktis. Dulu itu pakaiannya hanya pakaian sak lembar itu atau rong lembar kalau orangnya mampu, kanggo bebetan karo kanggo rida, kayak orang umroh itu, kayak orang ihram itu. Surwal nggak ada dulu. Ternyata surwal itu praktis, maka sekarang hampir semua orang pakai surwal. Zaman Nabi nggak ada pakai surwal ya. Kain larang, jahitnya juga larang. Babu sholati fil jubbati syamiyah. Nerangno salat ing dalam pakaian jubah kang bangsa Syam. Wa qala al-Hasan dawu sapa Sayyidina Hasan fi thiyabi ing dalam pira-pira dodot yang sujuha kang nenun ing siap sapa al-majusi wong majusi. Lam yara ora mirsani sapa Sayyidina Hasan biha ing dodot gawean majusi baksan ing bahaya. Enggak apa-apa. Walaupun itu pakaian itu produksi orang Syam yang mungkin waktu itu masih belum Islam. Syam itu ditaklukkan sudah zaman Sayyidina apa? Ya Syam itu takluk ya. Zaman Abu Bakar, Umar itu Syam itu takluk. Terus setelah Syam takluk, terus merembet ngidul ke Irak dan ke Iran. Mau ngalor berat. Tapi tetap orang-orang sahabat, orang-orang muslim berusaha untuk ngalor. Untuk menjatuhkan Bizantium. Bizantium baru akhir-akhir ini, yaitu ketika di bawah pemerintahan Daulah Utsmaniyah. Dan luar biasa Bizantium ditaklukkan oleh Utsmaniyah. Bizantium, Konstantinopel yang dulu pusat pemerintahan Nasrani Kristen Eropa Timur berubah menjadi pusat pemerintahan Islam di Eropa. Ibu kota Bizantium yang semula bernama Konstantinopel yang dibangun oleh Raja Konstantin dirubah menjadi Istanbul. Konon Raja Konstantin itulah yang membangun kota Konstantinopel yang sekarang Istanbul itu. Raja Konstantin inilah yang gamang gitu, yang ragu-ragu. Karena di zaman Raja Konstantin itu muncul pembeloan agama Kristen yang mengatakan Isa itu Tuhan anak. Bahkan ada yang mengatakan anak Tuhan. Sementara yang asli kan tetap mengatakan Isa itu adalah seorang nabi. Di Bible pun juga ada redaksi yang berbunyi seperti itu. Aku hanyalah seorang nabi. Itu ada di Bible itu. Saya lupa ayat apa, pasal apa itu. Akhirnya daripada rakyatnya tukaran, maka Raja Konstantin mengambil kesimpulan, sudahlah kita sepakat saja dengan satu redaksi bahwa Yesus adalah anak Tuhan dengan pengertian masing-masing. Ono sing memahami anak Tuhan berarti orang yang sangat dekat dengan Tuhan,
seperti anak, ada yang memahami ya Tuhan anak, unsur daripada Tuhan. Biar sepakat gitu, biar nggak terjadi peperangan antara dua kelompok ini. Tapi setelah kemudian disepakati dengan satu redaksi dan dua pemahaman, ternyata pemaham yang pakai makna hakiki yaitu Tuhan anak, berarti ya Tuhan anak unsur daripada ketuhanan, itu yang memaksakan diri harus diberi makna dengan makna hakiki, bukan dengan makna majazi. Waktu itu Konstantin sendiri masih belum Kristen, tapi akhirnya ya karena dipengaruhi oleh rakyat, akhirnya dia juga ikut masuk Kristen, dan dia akhirnya juga ikut menyetujui bahwa Tuhan anak difahami dengan bagian daripada unsur Tuhan, sehingga berbeloklah pemahaman dari semula Nabi Isa mengajak tauhid, kiri-kiri malah Isa dituhankan oleh umatnya. Tapi sebenarnya sampai sekarang pun masih ada dari sekte bagian dari orang yang mengaku pengikut Isa yang masih mengatakan Isa itu adalah hanya seorang nabi, bukan bagian daripada unsur Tuhan. Sampai sekarang masih ada. Bukan hanya Islam, tapi dari mereka sendiri masih ada kelompok kecil yang masih mengatakan bahwa Isa itu adalah aku hanyalah seorang nabi, karena ada ayatnya memang. Nggih. Wa qala Ma'mar ra'aitu Zuhriya, ningali ingsun ing Imam Zuhri, orang yang pertama kali mengumpulkan hadis-hadis atas perintah Sayyidina Umar Abdul Aziz. Yalbasu menganggu sapa Imam Zuhri min thiyabil Yaman, saking pira-pira dodot Yaman, marupane dodot subiho kang den wedel apa ma bil baudli kelawan pipis. Yani orang Yaman ada yang memberi warna pakaian itu nggak tahu gimana praktek di dalam mengolah pewarnaan itu dicampuri dengan apa? Dengan kencing, apa kencing onta atau kencing apa itu, walhasil begitu. Nggak apa-apa. Itu tuh wis diumbah. Ya kayak apa namanya ini pelitur yang asli pelitur, bukan cacatan. Yang asli pelitur yang bagus, yang mengkilap, itu kan mesti dicampur dengan alkohol. Alkohol itu dijadikan orang sebagai minuman. Nah, kalau sudah itu dijadikan sebagai minuman dan itu memabukkan, maka kullu muskirin ma'iin fa huwa khamrun wa kullu khamrin najisun. Berarti ya bahan untuk ini ya najis. Untuk pelitur itu adalah najis karena campur alkohol. Tapi kan terus dicuci kan, setelah jadi mengkilap itu kan terus kering atau dicuci, siram dengan air kan sudah cukup. Wong itu menjadi najis hukmiyah. Wa shallalan salat sapa Aliun Sayyidina Ali fi thawbin indalam dodot ghairi maksurin kang ora den setrika maksudnya. Ora den setrika. Wa bi laqal hadatsana Yahya qala hadatsana Abu Muawiyah anil A'mash an Muslim an Masruq an Mughirah ibn Syu'bah qala Mughirah kuntu ana ingsun ma'an nabi ku bareng karo kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fi safarin ing dalam lelungan. Faqala maka dawuh sapa kanjeng Nabi, ya Mughirah khudil idawah, ngalapo sira ing wadah. Fa akhadtuha, maka nutup sapa ingsun ing wadah. Fantolaka maka berangkat sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
hatta tawaro sehingga ketutupan sapa Rasulullah ane sangka ingsun. Faqadha maka nekani sapa Rasulullah hajat atau ing hajati Rasulullah. Wa alaihi lan kudatep ing atase Rasulullah jubbatun syamiyah utai jubah bangsa Syam yang ketika itu masih banyak orang kafir, orang Syam. Berarti itu jubah yang produksi orang kafir. Fadhaba maka tumandang sapa kanjeng Nabi li yukhrija yadahu krana yen to ngetokno sapa kanjeng Nabi atau ing tangane kanjeng Nabi min kummiha sangka lengene tangane kanjeng Nabi ane klambi lengene tangane kanjeng Nabi. Fadhaqat maka rupek sapa apa si fadhaqat maka rupek apa si tangane. Yani Arab ditokno ngeten gak iso gak sedeng ngoten nggih. Lengene keciutan gak iso ditokno, gak iso dilingkis, gak iso dilingkis. Fakhraja maka ngetokno sapa kanjeng Nabi yadahu ing astane kanjeng Nabi min asfaliha saking ngisore jubah. Dan dari diutak di mlebu teko jero ini diutak berarti lengene. Karena dilingkis mboten saged. Fa sebab tem kok ngesokno sapa ingsun alaihi ing atase kanjeng Nabi. Fatawaldu amaka wudu sapa kanjeng Nabi wudu'ahu kelawan kaya wudune kanjeng Nabi li sholati krana salat wa masahalan musab sapa kanjeng Nabi ala khuffaihi ing atase muzalurune kanjeng Nabi. Tuma sholat nulis salat sapa kanjeng Nabi. Mahalus syahid adalah kanjeng Nabi nganggo pakaian atau jubah dari Syam. Yang mana ketika itu Syam orangnya masih belum muslim. Nah kalau sekarang saya hampir semua pabrik kain gawane wong kafir. Ya kan? Ya enggak lah, yang mungkin ada pabrik-pabrik yang miliknya orang muslim. Tapi rata-rata ini kain ini buatan mana? Pabrik sana, sapa sing duwe? Cina. Mu'alaf apa? Konggu jumbo. Tapi alhamdulillah Indonesia ini termasuk produsen kain yang banyak dan laris karena murah. Karena murah. Mengapa murah? Karena upah kerjanya murah. Jadi bisa menjual ke luar negeri murah. Dan kembali lagi ketika Amerika kelabakan diserang kain dari Indonesia, maka Amerika bikin regulasi yang membatasi impor kain dari Indonesia. Karpe dhewe, tapi kono lek ngekspor nang Indonesia kok dibatasi ngamuk ngono. Bab karahiyati ta'arifi shalah wa ghairiha. Bab makruhe mudo fi sholati ing dalam salat wa ghairiha lan liyane salat. Wa bi laqal hadatsana Matar ibnul Fadl qala hadatsana Ruh qala hadatsana Zakaria ibnu Ishaq qala hadatsana Amr ibn Dinar qala sami'tu Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma yuhaditsu khali cerita sapa Jabir anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana iku ana sapa kanjeng Nabi yang kulu iku ngangkati sapa kanjeng Nabi ma'ahum setane para sahabat al-hijarata ing watu lil Ka'bati krana bangun Ka'bah waktu masih belum hijrah. Wa ali lan kudata pengasih kanjeng Nabi izaruhu utawi bebete kanjeng Nabi. Faqala maka dawuh lahum marang kanjeng Nabi sapa Al-Abbas Sayyidina Abbas amuhu pamane kanjeng Nabi. Pamannya adiknya Sayyidina Abdullah bin Abdul Muttalib, tapi usianya seimbang dengan kanjeng Nabi, sehingga orang banyak yang ragu-ragu sepun di Abbas karo kanjeng Nabi. Jadi ada yang enggak serantan ya pengen roh ngoten mawon ditakoni ya Abbas man akbaru anta am Rasulullah. Wa Abbas sapa sing luwih gedhi jenengan napa Rasulullah? Bayangkan apa jawabnya Sayyidina Abbas. Rasulullah akbaru minni. Kanjeng Nabi lebih besar daripada aku. Walakinni wulidtu qablahu. Tapi aku dilahirkan sebelumnya. Beliau menghindar dari kata-kata anak akbaru minhu. Menghindar dari kata-kata anak akbaru minhu. Ya ta'addub, tata krama.
Dan tata krama inilah yang menjadikan Kanjeng Nabi sangat simpatik. Banyak orang yang masuk Islam karena tata kramanya Kanjeng Nabi yang ditiru oleh para sahabatnya. Bayangkan Kanjeng Nabi didolimi oleh orang-orang kafir Quraisy, tapi orang-orang kafir Quraisy selain duwe barang-barang berharga takut hilang itu dititipkan kepada Kanjeng Nabi. Lah lucu dong. Wis menyakiti Kanjeng Nabi, ngriwuki dakwah Kanjeng Nabi, tapi oleh butuh masih memanfaatkan Kanjeng Nabi. Dan ketika Kanjeng Nabi hijrah, maka Kanjeng Nabi masih menyuruh Sayyidina Ali untuk mengembalikan barang-barang titipan itu kepada orang-orang Quraisy walaupun yang kafir. Balikno itu amanah. Akhlak itulah yang membuat Kanjeng Nabi sangat karismatik. Ojo ngapa pendapatnya iki nek wong kafir iki halal dicolong, ngawur ya sampe. Akhlakmu iki lho. Akhlakmu Kang, akhlakmu. Kanjeng Nabi lho barang wong kafir sing dolim nang Kanjeng Nabi dibalekno. Kanjeng Nabi gak gelem gawa minggat, enggak. Iki wong iki jahat nang aku ngriwuki, titip nang aku tak gawa minggat ae. Tak gawa hijrah nang Madinah, enggak. Nabi memerintahkan kembalikan itu. Apa? Tata krama. Karena itulah ketika Kanjeng Nabi menyetujui perjanjian Hudaibiyah, Sayyidina Umar marah-marah. Nggih karena ana wong Mekah masuk Islam hijrah ke Madinah gak oleh, kudu dibalekno nang Mekah. Tapi lek ana wong Muhajirin murtad mulai nang Mekah, ya wis mulai nang Mekah gak usah balik nang Madinah. Kan ngoten di antara poin daripada perjanjian Hudaibiyah. Nabi setuju, Sayyidina Umar gak terima. Akhirnya Kanjeng Nabi dawuh, aku iki Nabi ya Umar. Aku wis pol-polan dah. Aku iki Nabi Umar ngoten. Dan ternyata apa yang terjadi ketika para sahabat enggak boleh hijrah ke Madinah. Maka kelihatan wong lek wis masuk Islam akhlaknya malah api. Sehingga dengan itu maka orang-orang Mekah berbondong-bondong masuk Islam mergo ndelok akhlake sahabat sing gak oleh hijrah itu loh, api-api. Asale gak api tapi bareng masuk Islam malih api. Asale ndak kena di pondokno ben api, kok arek pondok sing ndak kenal guyokno ngene iki nggih. Ono arek pondok sing nyolong bareng karepe iku piye karepe ngoten. Nggih. Nang pondok kene gak oleh ngerokok apa? Ya akhlak lah. Rokok itu makruh. Kalau ada undang-undang hukumnya makruh, kalau pemerintah melarang maka menjadi haram. Ya orang kok berarti pemerintah kok ngarapno perkara sing gak haram. Pemerintah hak untuk melarang gak oleh ngerokok. Sehingga banyak orang yang memodokkan di sini mergo seneng ning kene gak oleh ngerokok. Lah kok ono arek di pondokno kene mergo ben gak ngerokok, lah kok malah dadi perokok. Ayo kebangetan sing ngejak. Ya kebangetan arek pisan ya. Allah. Ya bener akhi, duh anak ingsun lau halal ta izaraka. Mbok yo ngudari sapa sira ing bebet ira. Faja'al ta maka dadekno sapa sira ala mangkibaika ing ngatasé pundak loro ira. Dunal hijarati sak ngisore watu. Kala dawa sapa rawi fahallahu maka ngudari sapa Kanjeng Nabi ing bebete faja'ala maka dadekno sapa Kanjeng Nabi ing bebete ala mangkibaihi ing atase pundak loro Kanjeng Nabi. Fasaqata maka tiba sapa Kanjeng Nabi maghsyian alaih hale semaput. Fama ru'ya maka ora den tingali sapa Kanjeng Nabi ba'da dzalik uryanan halimudo. Sallallahu alaihi wasallam. Lalu bebete tak pundake kan malah muda berarti ya. Jangan saya ragu-ragu. Dulu itu orang tawaf dalam keadaan telanjang. Dan Nabi melarang enggak bertawaf telanjang. Apakah memang itu bermakna telanjang betul? Karena kan ketika bangsa itu masih belum punya peradaban ya kayak orang Papua lah.
Orang Papua kan masih ada sampai sekarang hanya pakai koteka itu. Ya. Kan masih ada kan sampai sekarang. Wis negara koyo ngene maju ini kok malah gawe koteka kono anit tok sing dislontongi. Ndoke sik ketok. Ya. Gak berbudaya ya mungkin dulu orang Arab seperti itu. Jadi hal telanjang itu dianggap biasa. Kanjeng Nabi kongkon nyepot napa bebete kongkon gawe bantalane pundake nang ngisore watu tapi Nabi semaput. Dan setelah itu Nabi enggak telanjang. Cuma Abu Yasin Muhammad dawuhan sing dipun karepaken enggak oleh tawaf dalam keadaan telanjang, yakni budaya ketika itu orang-orang di luar Quraisy itu menganggap pakaian mereka itu pakaian yang kotor, pakaian yang enggak suci, enggak terhormat. Jadi kalau ke Mekah maka mereka menukar pakaian mereka seperti telanjang karena dilepas pakaiannya, tapi enggak kok telanjang bulat, tapi mereka meminjam pakaiannya orang-orang Quraisy. Ya ini Quraisy bisa mengambil untung dari meminjamkan pakaian itu. Babu sholati fil qamis wallahu a'lam bishawab. Ya Rabbana atarafna bi annana aktarafna wa annana asrafna ala laba asrafna fatum alaina taubah taksil li kulli haubah wastur lana al-awrati wa aminir ra'ati waghfir li walidina rabbi wa mauludina wal ali wal ikhwani sairil khilani wa kulli dhi mahabbah au jiratin au subah wal muslimina ajma' rabbi asma' fadlan wa judan bil mustafa rasuli nahda bi kulli suli sallallahu wa sallam alaihi antal hamd wa alihi wa sahbihi idza tashisu walhamdulillahi